know these students the best. Anda adalah orang-orang yang akan paling tahu mahasiswa-mahasiswa tersebut. And so, even as the year goes on, you may be called upon to help them in those valleys. Ketika Anda jalani tahun demi tahun, mungkin Anda yang akan bantu mereka untuk melewati. And I hope you can do that. Dan saya harap Anda bisa melakukan hal itu. Next, removing irritants that hinder followers from living full lives. That's a lot of words. Making things better for them when they have problems. Yang berikutnya adalah membantu mereka untuk menghadapi kesulitan. A shepherd needs to do that with the sheep. Gembala harus melakukan itu kepada domba-domba. And you're going to be helping your mentees through periods, not valleys, but just difficulties. Dan Anda yang harus membantu mereka. Mungkin bukan melewati lembah, tapi ada waktu-waktu yang susah. How do I deal with this problem on this campus? Bagaimana saya menghadapi masalah ini di kampus? Who do I talk to because I'm frustrated with this? Saya sudah stres banget, harus ngomong sama siapa? You have expertise and experience and you can help them. Anda punya pengalaman dan keahlian, Anda bisa bantu mereka. And finally, cultivating loyalty among followers. Dan yang terakhir, menimbulkan satu kesetiaan. Team spirit. Satu semangat tim. Sort of that UPH spirit. Satu spirit UPH. That seems to be pretty easy for UPH students and leaders. Ya, mungkin cukup mudah bagi pemimpin-pemimpin yang ada di sini. And that's something that really makes me happy to be here. Dan itu satu hal yang buat saya senang ada di sini. So this material was taken actually online, and I think you should have that reference. But as you notice, next slide, sorry. I forgot to tell you, and the next slide. All of these images of Jesus are so beautiful. I forgot for a moment. I thought that I was advancing the slides. Ya, jadi ini gambar-gambar tentang Yesus yang kelihatannya bagus. But these, go back. Okay, one more further. Sorry, forward. There. These are real shepherds. Tapi ini gembala yang sebenarnya. And these are images actually of shepherds from Afghanistan, from New Zealand, from Serbia, from Russia. They're not quite as clean and as pretty as we think of Jesus the Good Shepherd sometimes. Next slide. Ini gambar gembala-gembala dari berbagai belahan dunia, nggak sebagus gambaran tentang Yesus. Mungkin mereka kotor, mereka kecil. But they are doing the same thing. Tapi mereka sebenarnya mengerjakan hal yang sama. They're caring for their sheep. Mereka peduli. Next slide. I like the guy on the left. Saya suka orang yang sebelah kiri. I think he was from Romania. Mungkin dia dari Romania. He's been a shepherd a long time. Sudah jadi gembala lama sekali. But it's a faithful job. Tapi ini pekerjaan yang menuntut kesetiaan. And the guy on the right, wouldn't that be something to be in that environment? Ya, itu that you get to wear the big skin. Pakai bulu domba. Next slide. Yang berikutnya. We're going to talk about one more shepherd passage. Kita akan baca lagi tentang gembala. And I'll ask Christian to read from John 10. Saya akan bacakan juga di dalam Yohanes pasal 10. 1 through 18. I've got it here if you'd rather read it from here. Saya akan bacakan Yohanes 10 ayat 1 sampai 18. Gembala yang baik. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya siapa yang masuk ke dalam kandang domba dengan tidak melalui pintu, tetapi dengan memanjat tembok, ia adalah seorang pencuri dan seorang perampok. Tetapi siapa yang masuk melalui pintu, ia adalah gembala domba. Untuk dia, penjaga membuka pintu dan domba-domba mendengarkan suaranya, dan ia memanggil domba-dombanya masing-masing menurut namanya dan menuntunnya keluar. Jika semua dombanya telah dibawanya keluar, ia berjalan di depan mereka, dan domba-domba itu mengikuti dia, karena mereka mengenal suaranya. Tetapi seorang asing pasti tidak mereka ikuti, malah mereka lari daripadanya, karena suara orang-orang asing tidak mereka kenal. Itulah yang dikatakan Yesus dalam perumpamaan kepada mereka, tetapi mereka tidak mengerti apa maksudnya. Ia berkata demikian kepada mereka. Maka kata Yesus sekali lagi, aku berkata kepadamu, sesungguhnya akulah pintu ke domba-domba itu. Semua orang yang datang sebelum aku adalah pencuri dan perampok, dan domba-domba itu tidak mendengarkan mereka. Akulah pintu. Barang siapa masuk melalui aku, ia akan selamat, dan ia akan masuk dan keluar dan menemukan padang rumput. Pencuri datang hanya untuk mencuri dan membunuh dan membinasakan. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Akulah gembala yang baik. Gembala yang baik memberikan nyawanya bagi domba-dombanya. Sedangkan seorang upahan yang bukan gembala dan yang bukan pemilik domba-domba itu sendiri, ketika melihat serigala datang, meninggalkan domba-domba itu lalu lari, sehingga serigala itu menerkam dan mencerai-beraikan domba-domba itu.
Ia lari karena ia seorang pempahan dan tidak memperhatikan domba-domba itu. Akulah gembala yang baik, dan aku mengenal domba-dombaku, dan domba-dombaku mengenal aku. Sama seperti Bapa mengenal aku, dan aku mengenal Bapa, dan aku memberikan nyawaku bagi domba-dombaku. Ada lagi padaku domba-domba yang lain, yang bukan dari kandang ini. Domba-domba itu harus kutuntun juga, dan mereka akan mendengarkan suaraku, dan mereka akan menjadi satu kawanan dengan satu gembala. Bapa mengasihi aku, oleh karena aku memberikan nyawaku untuk menerimanya kembali. Tidak seorang pun mengambilnya daripadaku, melainkan aku memberikannya menurut kehendakku sendiri. Aku berkuasa memberikannya dan berkuasa mengambilnya kembali. Inilah tugas yang kuterima dari Bapa. Next slide. This material that we're going to talk about next, and I'm actually going to have you talk to each other a little bit, Kita akan coba diskusi comes from this source. dari sumber ini. The reason I put these sources up here is I want to model good behavior for you as well. Alasan kenapa saya mencantumkan sumbernya di sini I karena didn't think of all of this. saya ingin Anda menirunya. Saya tidak memikirkan semuanya sendiri. These other smart people did. Ini adalah tulisan-tulisan dari orang-orang And I'm sharing it with you. Dan saya membagikannya untuk Anda. So, one of the things that shepherds do, next slide, Ya, next. Hal-hal yang dilakukan oleh gembala, is ensure that there are boundaries for their sheep. pastikan ada satu batasan bagi domba-dombanya. And you as a leader are also going to establish boundaries for the people in your group. Anda sebagai pemimpin juga akan menetapkan batas di dalam kelompok Anda. So what I'm going to ask you to do right now is in groups of 2 or 3 or 4, I don't want you to spend a lot of time forming a group, but just lean over to each other to talk about the questions I will ask. Ya, coba berdua, bertiga, nggak usah geser-geser, cari yang nyaman dan coba pikirkan. Nobody needs to move, Nggak ada yang perlu so geser-geser. we'll go really fast. Bisa diskusi berdua, bertiga. But talk to the person near you about what are some of the boundaries that you will have as a mentor. Tapi coba diskusikan apa batasan-batasan yang ada ketika Anda menjadi mentor. And also what are some boundaries that you would be willing to cross as a mentor. Dan batasan-batasan apa yang Anda berani untuk lewati. I'll give you Saya some examples. kasih beberapa contoh. In terms of what are some of the boundaries that you may want to set as a mentor, Batasan yang Anda mau tetapkan sebagai seorang mentor. you'll probably be giving your mentees your handphone number Ya, mungkin Anda akan bagikan nomor handphone Anda. because they're going to need to be able to get a hold of you if they have questions. Karena mereka harus bisa menghubungi Anda kalau mereka punya pertanyaan. But you may want to tell them that they should not SMS you 75 times a day. Mungkin Anda nggak mau di SMS 75 kali sehari cukup. That's a boundary you may want to set. Ya, itu mungkin jadi batasan yang mungkin Anda But bisa. there may be some boundaries that you're willing to cross and do some things for them as well. Tapi bisa jadi ada batasan-batasan yang mau Anda Like lewati. help them in difficult situations that you might not otherwise feel comfortable doing. Seperti bantu mereka di dalam hal-hal sulit yang mungkin Anda nggak nyaman juga bantu. This particular issue may not be something that even comes to your mind, Mungkin isu ini nggak secara langsung terpikir oleh Anda, but I'll give you an example. tapi saya kasih contoh. My wife was a Bible study leader this year, Istri saya adalah pemimpin kelompok belajar Alkitab, and she had a woman in her group who did not understand boundaries. dan ada satu wanita di dalam grupnya yang nggak mengerti batasan-batasan. At one point, the woman asked if she could come over to our house. Ada satu titik dia bisa datang seenaknya ke rumah saya. Okay, that's fine. Oke, nggak apa-apa. Another time she asked if she could move in our house. Bahkan di waktu berikutnya dia pikir dia bisa tinggal. Not fine. Nggak bisa. She asked if she could borrow money. Dia pikir dia She pinjam, asked if we could give her mau rides different places. bisa memberikan tumpangan ke Could we find her a job? bisa memberikan pekerjaan buat dia. Very soon it became clear that my wife had to set up some boundaries. Lalu di situ kita sadar istri saya harus memberikan batasan-batasan. I don't think your mentees will ask you for money, Ya, mungkin menti-menti Anda nggak akan minta duit. and they probably won't want to move into your cost with you. Mungkin nggak juga pindah ke kosan sama But Anda. think about boundaries. Tapi mungkin Anda bisa pikirkan batasan-batasan. Next slide. Slide berikutnya. Example. The shepherd sets an example for the sheep, Contoh, jadi gembala memberikan satu contoh bagi domba-dombanya. leads them, and they follow. Memimpin dan mereka mengikuti. Jesus says the good shepherd is our leader as well. Dan Tuhan Yesus sebagai gembala yang baik melakukan hal itu. This is actually being a role model. Ini menjadi satu teladan. And so what I want you to think about now, and you're going to talk about it, is how am I going to be a good role model?
Kita akan coba diskusi lagi bagaimana saya bisa menjadi teladan. Academically, Secara akademis, and maybe in the areas outside of academics. mungkin juga di area-area di luar akademis. And are you worried that there may be times that you may be hypocritical as a role model? Dan Anda mungkin khawatir satu titik Anda menjadi hipokritis. So we're calling you to be a role model, Jadi kita memanggil Anda untuk menjadi teladan, and you're accepting that call. dan Anda menerima panggilan itu. So talk about being a role model with the people around you. Are you nervous about being a role model? Jadi coba diskusikan dengan teman-teman sekitar Anda. Are you Anda takut? confident about doing that? Apakah Anda percaya diri untuk menjadi Are there teladan? things that you say, I don't want them to know this? Apakah ada hal yang saya nggak pengen mereka tahu? Or are you proud to step forward and say, be like me? Atau Anda bisa dengan bangga maju dan bilang jadilah seperti saya? Or be like Christ in me? Atau jadilah seperti Kristus dalam hidup saya? Talk. John 10 says that the sheep know the shepherd's voice. Di Yohanes 10:4 dikatakan domba-domba itu mengenal suara gembala. And it takes time for them to learn the shepherd's voice. Dan butuh waktu bagi mereka untuk mengenal suara gembala. They begin to trust the shepherd. Mereka mulai percaya. Sorry, next slide. Boleh next. Sorry about that. You need to develop a sense of trust in your group. Anda harus bisa membangun satu kepercayaan dalam grup Anda. Your mentees need to learn to trust you Menti-menti Anda harus bisa percaya sama Anda and trust the others in the group. dan mempercayai satu sama lain di dalam grup itu. If they share something with you that's a little bit personal, you have to think about keeping that private. Kalau ada satu hal yang cukup personal yang mereka share, Anda mungkin harus bisa jaga itu. Not quickly running to somebody else and gossiping about it. Bukan langsung lari ke orang lain dan gosip. So the question is, will your mentees be able to trust you? Jadi pertanyaan adalah bagaimana menti Anda bisa mempercayai? Are you going to do what you say that you're going to do? Apakah Anda akan melakukan apa yang Anda And as I said before, are you going to be the first one to arrive and the last one to leave? That's an example of your trustworthiness. Dan seperti yang tadi sudah dibilang, Anda akan jadi orang yang pertama datang dan orang yang terakhir pergi. So talk about trustworthiness. Can you be trusted and how will you be trusted? Coba didiskusikan lagi bagaimana Anda bisa dipercaya oleh mereka. It's so fun to speak to groups here in Indonesia Sangat menyenangkan bicara sama grup-grup di Indonesia and at UPH dan di UPH. because you pay attention Karena Anda memperhatikan and you do what I ask. dan Anda mengerjakan. But it also makes me run out of time because you're so good at it. Saya bisa waktu karena Anda sangat So they're already starting to say, you got 5 minutes left, 5 minutes. Anda sudah menari-nari. And I've got like 20 slides left. Masih punya banyak slide. Not quite, but we're going to go fast through this next part. Next slide. Kita akan lebih cepat. And we've talked about some of this already. I'm not going to make you talk together. Ya, beberapa yang kita sudah bicarakan. But a shepherd and the good shepherd provides for us to meet our needs. Gembala yang baik memenuhi kebutuhan dombanya. So you need to be thinking about how you're going to meet the needs of those people in your group. Anda harus berpikir bagaimana saya bisa memberikan apa yang mereka butuhkan. Next slide. Yang berikutnya. Jesus talks 5 times in John 10 about laying down his life for the sheep. Dalam Yohanes 10, Yesus 5 kali bicara You do mengenai not memberikan have to nyawa. do that. Anda tidak perlu memberikan nyawa Anda. In reality, you don't have to lay down your life. Ya, dalam realita Anda tidak perlu memberikan nyawa Anda. But I challenge you figuratively and spiritually to lay down your life. Tapi saya menantang Anda secara tersirat dan secara spiritual Anda memberikan hidup Anda. Those of you who have made a commitment for Christ Bagi Anda yang sudah memberikan komitmen bagi Kristus, have an amazing opportunity in this context. punya satu kesempatan yang luar biasa dalam hidup. I am not asking you to preach to your group. Saya nggak minta Anda untuk khotbah di grup Anda. We'll do a little of that. Ya, mungkin ada sedikit. But we're going to do it in a way that says, we've got joy. Do you want to learn about it? Tapi mungkin bisa, saya punya satu hal yang menyenangkan. That's the way you will be sacrificial. Ya, itu adalah cara Anda berkorban. Sharing the joy that you know that you have already died to Christ Membagikan sukacita bahwa Anda sudah ditebus oleh Kristus and died to your sin. dan sudah mati ditebus dari dosa. So show that sacrifice. Tunjukkan pengorbanan itu. Next slide. Berikutnya. Next slide. Next. Investing. Yeah. The shepherd takes care of the sheep because there's a value to them.
tentang investasi. Domba-domba itu adalah Perhaps he owns them, but he has a stake in them, a share. Ada satu bagian di dalam kepemilikan. And so with you as well, invest yourself in these people that are in your groups. Begitu pula dengan Anda. Investasikan hidup Anda pada individu yang ada di grup Anda. Next slide. Relational. Berelasi. This one's easy. That's why you're here. Ini cukup mudah. At the most basic level, some of you are here to be mentors because you like people. Mungkin ada banyak yang di sini and you just want to be around them di dekat orang-orang and lead them. Dan memimpin mereka. Show us how to do that. Tunjukkan bagaimana caranya. That's awesome. Luar biasa. Visionary. Next slide. Visioner. This goes beyond UPH Festival. Ini jauh melebihi UPH Festival. How can you help the students in your group to see their future at UPH? Bagaimana Anda membantu menuntun mereka melihat jauh dari UPH? To see the 3 callings that we've talked about. Untuk melihat 3 panggilan yang sudah ditetapkan tadi. And how God is calling them personally. Dan bagaimana Tuhan sudah memanggil mereka secara personal. Next slide. Yang berikutnya. I wanted to put this slide up here to just make you think a little bit 180 degrees different than what you might think. Ini adalah satu gambaran bagaimana gembala itu mungkin berbeda mungkin dari pemikiran Anda. We often think about leading and a leader as being in the front. Kita sering berpikir jadi pemimpin itu ada di depan. And there are several types of styles of leading. Tapi ada beberapa gaya kepemimpinan. And I'll demonstrate them to you. Saya bisa peragakan untuk Anda. Style 1. I'm the leader. Follow me. Yang pertama saya memimpinnya, ikuti saya. For some people that works. Mungkin untuk beberapa orang itu bekerja. But for others they say, where are you going? Tapi untuk beberapa orang lain, kamu kemana? Saya bahkan nggak dilihat. A second style. Yang kedua, come on, follow me, let's go. Ayo ikuti saya. The difference is I'm looking at the people that I'm leading, Bedanya saya rather than just looking at the destination. Langsung melihat kepada orang-orang yang saya pimpin dan bukan melihat langsung ke tujuannya. But this image is still another way to lead. Tapi ini adalah salah satu cara memimpin juga. Sometimes we have to let the sheep move ahead of us and we need to make sure that no one gets left behind. Kadang-kadang kita harus bisa memimpin dari belakang. If I'm just out in front, kalau saya cuma di depan, I may not see where my group is going. Mungkin saya nggak lihat kemana arah. So I want to challenge you to think about the fact that sometimes you can lead from behind. Ya, bahwa Anda teman-teman juga bisa and shape where they're going. Dan menentukan arahnya. Next slide. Berikutnya. We're not going to have time to talk about this. Ya, kita mungkin nggak ada waktu untuk ini. But you already have just some practical realities of being a mentor. Oke, teman-teman sudah punya bahannya. Ini adalah realita praktis. As a leader, are you prepared to speak and lead in a positive manner? Anda harus menjadi contoh yang baik. Are you going to be able to be a friend to your mentees and help them find friends? Jadi teman yang baik bagi mereka, bantu mereka dapatkan teman. How can you encourage them? Anda bantu semangati mereka. Next slide. Yang berikutnya. Do you know where to go to help them if they have problems? Anda bisakah mengarahkan mereka kemana jika mereka punya masalah? Are you willing to live up to the expectations as a role model that you hold them to? Apakah Anda mau menghidupi beban sebagai seorang teladan? And last slide. Yang terakhir. I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Saya mendorong Anda untuk menghidupi hidup yang sesuai dengan panggilan yang Paul's word to the Ephesians. Ini adalah surat dari Paulus kepada The Ephesians were actually doing things pretty well. Orang-orang di Efesus itu sudah But Paul still encouraged them to live up to the calling that they have. Tapi Rasul Paulus terus mengingatkan mereka untuk hidup lebih baik. I want to encourage each one of you. Saya mau mendorong Anda semua satu persatu. You've accepted a call. Anda sudah menerima satu panggilan to be a leader and a mentor. Untuk menjadi pemimpin dan mentor. We are going to encourage you. Kita akan mendukung Anda. We're going to give you the skills that you need to do this well. Kita akan memberikan keahlian untuk melakukan ini. We're going to pray for you. Kita akan mendorong Anda. We're going to cheer you from the side. Kita akan menyemangati Anda. We're going to live through your experience. Kita akan hidup dari pengalaman kita. I can tell you from my own personal story that I was a mentor at one point. Saya dalam kisah hidup saya pernah jadi seorang mentor.
I'm warning you to be careful. Saya mau memperingatkan Anda untuk hati-hati. Because just over 30 years later, I'm still working at a university. Karena 30 tahun kemudian saya masih bekerja. Being a mentor. Jadi mentor. And then working in a dormitory. Kerja di dormitory. And then being the director of a dormitory. Jadi direktur di dormitory. And then being a director of student life. Jadi direktur and a vice president. Wakil rektor. And then working as assistant to the president. Asisten presiden. And a dean. Dekan. And then moving to Indonesia. Lalu pindah ke Indonesia. Being a mentor was my first step in a 30-year career working with university students. Jadi mentor itu adalah langkah pertama saya untuk 30 tahun bekerja bersama mahasiswa. I hope that there's more than one or two of you that follow that same path. Saya berharap ada lebih dari satu atau dua yang bisa. Because it is a joy to work with you. Karena ini adalah satu sukacita untuk bekerja bersama dengan. And I hope that